Atye boda boda me New Step Zero kany. Wan omyero wacwal legawa bot Kitgum Municipal ni wan macalo boda boda olo to kikeliwa tipo mo obed kany. Nen kong lwak namba ma eni waromo wan 30 ki wiye wape wa ki tipo mo wa acel. Odi bene dong ocako cito te varandagi pe watwero bedo iye. Myero kinongiwa tipo mo pa municipal neno giwinye ki construction ma gitye ka yubo yo. Wek kikeliwa tipo mo wan ogonge iye wek wanong gino mo oloto wadok kwede gang. Pien wan ini weng wan jo madongo watye ki mon ki lutino weng gang ma watye ka konyo kony mapol. Atamo ni an ape ki lok mapol. An kany pe atye kena, atye ki luwota ma watiyo wane kwedgi. Atamo ni lakin lok ma aloko eni ngat acel bene twero wacone wek gimok ada. An apwoyo. Ya, atamo ber, ki nying kilwonga ni Oreba Michael Oyemony, atye lamem acel me bodaboda ma tye i New Step Zero Stage. Kit macalo omera acel owaco kwede, wan ka eni adada ene ni kit macalo iwinyo kiwaco kwede lok me tipo en aye tye macalo peko ma mapat ki lok me tipo en aye pongo space en ma kiyubo me parking i dye gudi-ni bene meno nongo man nongo space man omyero nongo mutoka aye ngo obino parking iye nyo ca mukene gwoko luwot aye parking iye ma nongo macalo wan boda boda at least onongo myero kidiwa nongo angec manok. ki cet maber ci en eno ni aye atye macalo peko ma kobedi calo eni ki jo mukene ma gitye allergic ki ceng ma inongo ni mono nongo gine yelogi tutwal ma dok i lok me yoto kom ci walego ni mono macalo municipal i acakki me yubo gudo eni wan wawinyo ni mono design me gudo eni onongo provision me yubo shades pa boda onongo tye iye. Gin bene macalo municipal engineers gubino bene kany gutimo identifying ka ma shades omyero kiyub iye but up to now waneno bene wa plan ne bene pe waneno ka ma kitimo identifying ni mono myero kiyub shades iye dong bene kicano bene dong pavers iye ci dong pe dong wangeyo yubgi botwa tye ni ngo macalo wan dul pa boda pien angeyo mo macalo dul pa boda olo bene gitye ki kony i municipal ka eni ci meno en aye meno legawa ci wamito bene ni mo ma lube ki legawa ni Olo lagam mo, walega ni mo myero obed tye iye, meno legawa eno. Ci atamo apoyo. Anya Richard Burton Okwera, acung i te cwa i nyim kop mo ka ma dong kikwanyo cwa okombeddi ki iye. Kombeddi watye ka nongo peko me kabedo pien tibowa onongo con obedo cwa ci kombeddi dong kirero cwa ka ma myero dong wacung wagwokke iye pe. Ka joni twero yubo ka citec mo ci gin omyero guketowa tipo mo ma wan waromo cung iye wakuro ki yenyo cente. Me gin eni alego en mere tutwalle en medo tipo aye pien ni cengi pe yot ba nongo te cware ni konyowa en kong nyengo can Patrick. Wan wamito joni ki cike ma gin ocikke ni gin obino yubiwa tipo kany pien wan kong watye i ceng con nongo cwawa konyowa kany ci dong kobedo cwawa kimuko ci wan watamo ni myero gukeliwa tipo mo kany wek okonywa. Lega me tipo iye gukeliwa tipo pien ni wan omiyo ki cware gubedo setting kakare. Wakuro dong kare kwede koni wek kigiko yo ci dong ka maber wabedo iye pe maber dok gukonywa ki ticce. Atye wok mo pa Kitgum Active Boda Boda Association dok me yubo yo atye ka neno tye ka tum ento ka ma ki mapping ma kiketo iye cell pa boda boda pe atye ka nenone ento ki gin acel ma pire tek kit ma i kare mukato angec ki planning ni omyero cell pa boda boda obed tye i stage ki acel acel. So en gin enoni aye omyero ngo joni ene guti kwede wek ngo wan boda boda bene wabed ki yomcwiny pien nongo dong gunyuto botwa ci omiyo wek wan bene wabedo ki hope enoni ni cedwa obibedo tye ci alego lacwec ni bene gin bene gutute ki kerogi omyero kiyub ced obed tye mono lok ma an aloko ma pire tek tutwal. ma omyero gunen calo gin atimagi ma pire tek bene aye calo bodaboda. Gin gitye ka nongo ngec kit me tic ki kit me tic ki gudi, kombeddi-ni sign bene tye i dye gudi ci omiyo oweko bodaboda kombeddi gitye ka lubo instruction li enoni maber me tic ki gudi pe dong kit ayam-mi pien kombeddi ka ineno dye gudi kite ki mapping kwede dye gudi dano tye ka lubo macalo bodaboda gilubo kit me ngwec maber matek mada. Regarding the, the shades for the boda boda, the handover is a process. Uh, I've already said that we are here for another one year. The, the, the problem that came with the handover uh, um, with the boda boda stages is that not all of them have been included. Some still feel they have been left out. We've so far gathered about uh, uh, 15 of them, and we want to conclusively have all in place. And the areas have already been identified for those 15, and the new ones which are supposed to come, we shall put them in place. So immediately that is decided, during our time of what we call defect liability period, we are going to put this boda boda stage in place. So there's no cause for worry. We are not leaving the contract. We are still on the contract for another 1 year. We have done a number of mapping for boda boda stages, and this is part of the component that will fall under the snag list. Snag list will be component of the project that are not completed within the project time, but is actually allowed that we probably generate a snag list that will be used to inform decisions and commitment on the part of the contractor. But potentially the snag list will have to be backed up by a very clear and practical work program. And then we need to agree on the timeline within which this will be implemented.